Lam arjan along kacheparjan abangphu Harlongbi Phangcho bangso pirthe pen avetanglo. Karbi lam arjan along nongnam kachethang klong mate kepachelai pen rat aphan kepangnek ponver abangphu Harlongbi Phangcho bangso pirthe pen chevoitanglo. Monit achethe thangta chipu thekthe pirthe pen kache-o nangji apor nanglilote kopi koson pen lone tame che-o tekang jokje. Lasonsi kaike apor rat aphan kerapver lapen lam arjan along kepachelai pen solangdo arat aphan kepangnek mon abangphu Harlongbi Phangcho bangso pirthe pen che-o tanglo pu alam Karbi Anglong arat karjulong pen manghuprong asonsi dokoklo. Birta kelong ateng ke Jangmi niphai 21 arni anerlo apor malom kopi koson pen lone Kohora Soil Conservation IB amethang amat apran charmutdet pusi birta long. Alangli ke kedamtang penang an arni pen tame prekjam Karbi alam arjan along kepachelai ahin anat pen solangdo Karbi arat aphan kepangnek mon abangphulo. Lapen Karbi Film Society, Karbi Cultural Society pen chenglok prekjam rat asai tame keklem abangphulo. Setame pini arni kopi akematha akesung kedolone methang pen apran charmutdet pu karjulong pen Karbi solangdo arat atum an tame manghuprong asonsi dokoklo. Ahem asor pen kepachini pon ateng ke komatne PA aphan kachetongdamji pusi IB ahem along kedam pusi pachini. Lapen hem isi angbong tame thangnat kachebohong chingchek ta ave pusi ahem asor pen pachini. Halapu raikom saikhi pen kepachini pon ateng ke non amat kopi koson pen tong apran kecharmut lone thangta pu thekthelang. Penap mate Jangmi niphai 22 arni Diphu pon pen postmortem asai klem pen angthek klangdet aphi lapen adon arap jirpi jirpo aphan lamthe arju-et aphi ansi angton alam long ponpo. Pi damlang, komat pu ne tiho ne kechini ne amen ta hedi, ma laso PA kevang ni tang ho, IB ne chetongdunlang pu. Pare, amat ke vangjuilo anke ne bang ta osomar class dokok mati. Pare han an ketun pitong amat ke. Ente la keso pu ke ni ko-an aphrang pensi keso lo ante? Lake chinidunde ha Diphu si keso tang ho. Te Diphu lok si kedo. Te Diphu pen dak hem kevang ni ko-an aphrang si kevang lo ante? Nini ne nithom ne dolo. Cho arni cho hisap si dia lapulo. Ente la nini ne aphrang kevang pen nanglitum kopine hem kachebohong lason kacharbo do ma? Ave. Chebohong bhe. Ente nangliphan kopine lason lam nangkechethan tekang do ma kopine? Ave, thangta ave. Thangta ave. Thangta ave. Chebohong ta ave. Chebohong bhe. Ente nanglitum ladak la, lason pini lason detji pu alamthe nangtum pini kachini ason doji ma? Ave. Chinine ajoine si neli ta. Han an pamen de lokai son bon pu lokai ta hem IB si dodo mati di. Pare chobai latum arju te amat ke an ta bipikoklo, har nungthepo pen an ta an ta dolang. An bipikoklo pare anke chobai si vangvedetlo ma pulo anke netum bang ta hala Gobind Pisai pen arti kecho-en damjuilo. Chinine detlo. Pare anke so arti kebasai hurlo. Pare anke John Pisai bang nangchiru retlo. Ma chohoilo John Pisai pu. Ne lohai avelo tang ho pu hi nangtha. Ente la nanglitum ladak la phone phone pen kachingkidun lason kopine agom longdun ma ante kopine lason phone de meme lason do ma? Longdunde neli bang ke. Te nangli la Diphu dover ke kopi akam si keklem ne alangli bang ke? Bill akam choklem unji pu. Bill akam choklem unji pu di. Te nanglitum aphan lason si nangthan tekang. Te non hem kevang pen sitame thang akaprek alam nangthanthe. Nangthanthe. To, nangli men chethan ik thanthe? Neli men ke Kaban Beypi. Nangli ahem asor apok lo ke di? Apok lo. To, cholo. Pini ladak labangso accident aputhak labangso apini alam nangli than pachini tha. To, lake ahok lo, Harlongbi Phangcho. Alangli ahut pen ahut ladak IB vang vangverve. La pini ke alangli laso hospital kedampo. Lasi dak Kohora hospital along. Lasi dak pensi vang alangli ladak kone herai bisang lang. Saline biji ke. Kalang di. Lasi laso kone sang, here sang na pulote sang onti pulo room pini dam kone here methang si dak dormitory room along damlo. Lasi dak sanglo. Sanglo hem ning chikirche. Ente lason non, lason ghotona tanglo pu pen katheklong dam me, komat tong theklong dam ne? Akatheklong cheng ke kone lo lapen laso abang kone baji 12 along he. Baji 12. Dak abang ke. Lasi laso lo amatsi netum abang ke laso pini dak meeting dak do amatsi la meeting aphan kone ruthai det pen pini netum an chodamlo, an chodam pen ako vangthulo sumnit kone phone kurilo, amatsi phone nangdengde. Ta kone Harlongbi aphan phone kuribom, phone nangdeng amatsi laso lo amatsi kone hidum apu laso lo dak laso room si hala dak kopulo sanglang pu alam dolo si laso inghap pachengbom ta kone heri kone ingsamphli. Ingsamphli. Nangpu bedet. Amatsi hala ninve ke la kone Raju Teron pen bang banghini nedo. Ta kedo ya? Ta kedo banghini. Amatsi labangso pacheng mati aphi be ke suki enlo laso ventilation pensi. Lahei pulo phophedet si soki ponlo, soki chedon pensi langlo. Amatsi laso amonit abangke la phen alongsi laso kone amethang ke-en ape pensi kone suicide dam mati. Kone suicide dam. Te laso suicide aphuthak nanglitum kopine ason thanthekji ma, ason kachinidun do ma, te hem pen pine kachebohong ason ason pine do ma? Thanthekji. Nelitum aphan ke thang thanthe lahai abangke. Kachebohong alam ta pupe, ako chingchek alam ta pupe, pute kai kai ta phone pute otver. Phone kachingki, lason ason kachingki ahut kopine alamthe arjudun long do ma? Arjudun longle lahai abangke. Ako la phone chingki te di pen damjoi te. Mane cheter plot te. Oh, cheter plot te. Ladak di pine phone incoming ta la kone. Ante la non la keso a-ok meme pu lason abostu abang kopine la keso pine bemar thepi lason keso do agom longdun ma ante? Longde ladak. Lason ta ave di. Longde. Matu netum aphan kethan abang la-anchot je. Kone selem biji ke. Kone la niphong phong so. Lapen ko la kone kopilo ho singgam do. La-anchot te nangchethan. Te nangli ke ladak ke IB along ke in charge? Kali. Caretaker. Kalang di, te nangli men chethan ik tha? Jacob Phangcho. Kalang di. To, choro. Sir Jacob Phangcho. To. ছাৰ, আজি এই ঘটনাটো আপুনি এই বিষয়টো কৈ দিবচোন। আজি আপোনাৰ এই ছয় লাইবিত আমাৰ খবৰ আহিলে, আপোনাৰ 3:30, 4টামান বজাত এটা খবৰ আহিলে যে হাৰলংবি ফাংচু নামৰ এজন যুৱক আপোনাৰ ইয়াত হেংগিং অৱস্থাত পোৱা গৈছে। সেই ভিত্তিত আমি আহিলোঁ, আহি আমি এতিয়া তদন্ত কৰিছোঁ আৰু অধিক তদন্তৰ কাৰণে আমি তেওঁক পষ্টমৰ্টম বা বহুত কিবা কিবি কৰিব লগা আছে, সেইখিনি আমি কৰিবলৈ চেষ্টা আছোঁ। আৰু যদি কিবা, যদি ভৱিষ্যতত যদি কিবা পাওঁ, আপোনালোকক আমি জনাই দিম। এতিয়া আপোনালোকৰ সন্দেহ মতে কি তাৰমানে? সেইটোতো আমি এতিয়া ক'ব নোৱাৰিম, সেইটো আপোনাৰ ইনকুৱেষ্টৰ পিছত আমি ক'ব পাৰিম। হ'ব, ঠিক আছে ছাৰ। Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men Rajiv Teron. Pini ladak laso ghotona aputhak alamthe nangli kopilo kethanji pachini ik tha. Neli kethanji adim ke thangta avelo, neli ke an chodam damjuilo 2 baje apor. Ante labangso pini labangso dead body kethitang ladak arpum arjun nanglitum ketheklong cheng komatlo ante? Ketheklong cheng ke Jacob pen itum hini. Banghini di. Ante lason ladak si do pu nanglitum kosonsi kachinilo ante la? Lake Jacob, hiri Phangcho si nangthan. Ladak si room en dak si do pu ya di di. Dak si room ke-en pu ta. Mane kesa. Kesa. Ya. Te nanglitum ketheklong pen kosonlo, nanglitum ini honde meme ason kopine do ma la? Honde meme thangta ave setame, pine ame kejang rest lang pusi pu. Lasonsi chethan tekan. Chethan. Tangte nanglitum ketheklong pen kopine mame amethang ma mate bang lason meme pu ason kahonde do ma? Bang aphan ke honde thai ave, amethang si lason ketheklong. Ketheklong de. Te nanglitum hala dak kesang kedo ahut kopine ning duk alam lason pine chethan tekang do ma? Than kang ke, than kang. Than tekang ke di. Te nanglitum theklongveklo ke di, dak ladak si nanglitum si theklong thanglo ke di. Thanglo. To, choklo. Pherangke klembang lapen RTI klembang atum aphan Kamal Singh Bey pen diya kachohang pon. Kamal Singh Bey social media achatai along pherangke lapen RTI atum aphan karbok aputhak kechokche kachikubir lapen diya chohang ponthu. Lasonsi patumi niphai 21 arni adap porphai 10 apor alom Japralangso arong amekar inut Kamal Singh Bey Japralangso ahithi along computer akulat kachobi abangphu social media Facebook achatai along pherangke klembangphu bangpi do-an lapen RTI activist atum an aphan nongno kejo lapen karbok aputhak diya kachohang ponthu. Kamal Singh Bey pen kaningje pon ke neli social media achatai along mate Facebook along pherangke lapen RTI activist atum do-an aphan thangnat kechokche avepin pen neli kechokche nongno kejothap karbok ke neli chokchedetlo lapen Karbi Anglong apherangke lapen RTI activist kedo-an aphan diya chohang ponlo. Ke neli menmen kematha tong kethe ajoine si ladak, kematha kepapleng dam kethe ajoine si ladak post det pusi neli lam klar piklo. Korte atum ta komane tong sining oilak pulote, lahai phong neliphan diya ikpo pusi neli ning thelo. Tangte, media keklem atum an nangli kam sai kimi keklem lapuson thekdun longle ma? Sai kimi keklem lapuson abang ke theklong. Mane theklong mane la Facebook page along si thekdun long chot he, neli mek hini pen abang ke, mane face to face abang ke thekdun longle he. Facebook along konane, komane hemso kekim patangtedet ta ho lahai pipine, kelang dam pen Facebook along kipi lahai abang theklong he. Ante nangli compromise ti pu konasi theklong si nangli? Lahai abang ke la Facebook along pipine abang ke toktap ke tokpru alam kethekdun long pensi ladak menmen neli ning abang amatsi tokdet lapuson ajat. Te hala Facebook along toktap pu halaso amen nangli chini ma? Komatlo ante lapuson kepaklang? Non abang ke neli ning avedetlo sitame lapuson Facebook along bang tok, abang penang an do pusi neli theklong, lasi halason kemathadun masi menmen tokdet lapu ya. Nangli labangso Facebook laso post along man matlo comment nangpidun? Comment. Non nangli rai do ma? Neli rai do, neli ik Babu Terang pu do. Comments porhi ik tha te. Comments abang neli porhi ikji. Dokait atum pujatlo, thibor-idet titi ke-en te kon, kalite photo paklangji pupu kekok. Pu lapuson hala ik abang ta comment nangpidundetlo. Te nangli Facebook along friends bang ko-an do? Friends abang ke bang ko-an neli ta chelang ik ke ta prai 2000 anbak ke do tahai bon, 2000 above do-ik. Te labangso kepost along nangli bang ko-an hala ke-tag pon? Lata ning avethudetlo, la Facebook page along laso post abang neli non delete ikpet ma.